marhay na hapon. Weekend ngunyan. Viva Señor Santo Cristo. So mag-text lamang, paludan ko man ngunyan ng 50 pesos. Dai ka na dyan, dai ka na. Mabalo bang kita konsulisinner taman agad. Nakakari-paro ako. Minasi Relensyo pag alas 4 na. Buda pag alas 9 aga. Igwang nagdadangog pero minasi Relensyo. Hilinganaan. May nag-aapod tulos si 498. Hello, marhay na hapon. Maray na hapon, boss. Ako, pero ni dawa di ako nag-text. Pero ni always listening to you. The best ka talaga. Champion. Ano mo man tanang mo na o? Ang lo, dapat limon kang gatos. Langyak ka. Pero interest niyo, loyal talaga ako. Emerson pa kan, kan 80s. Very good, very good. So, hindi niyo, panahon pa kan Ampe, Gideon, Good. si Sophie, Jesus ko. si Boss Ad. So, mubigay na on pa rin. Sige, tama. Good afternoon. Good afternoon. Thank you so much. Ano ito daw, for you to what to see and what to know in Legazpi M Suburban Cinema. Now showing LB Theater. Inggan mo na mahalata kayo na listener. The best. Sige po. Thank you so much. Salamat. Thank you so much, Solon. Mo lagi ka. Nagapod ka pa nga ni. Sige, salamat, sir. Good luck kayo. Mabuhay. Next week, God bless. Pero may kitang number 1 baga. Opo. Thank you. Tagod mo yan. Yes and po. Sa maabot pa. Always ni si GB. Yes. God bless. Salamat. Sabi nga ni kan mga tambay, di si GB lang ang sakalam. Salamat po. Sige po. Thank you so much mga tugang. Sa tuyang mga listeners dyan, igwa kitang pinagsusubaybayan na sitwasyon. Diyan tabi sa paribot kung ano na ang nangyari. Igwang bomb threat. Kaso bago pa ining pasado alauna rin pagkahapon. Diyan sa University of Santo Tomas, Legazpi City. Yaon sa sa lugar pa si Joshua. Naka-deploy na po ang anti-bomb disposal o kaya mga bomb disposal teams diyan, kaibanan ng K9 and maging si Alcalde Noel o kaya Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. nagpaluwas naman nin pahayag manungod sa siring na bagay. DZGB On The Spot Report. Si Joshua, yaon sa location. Ano nang nangyari tabi, Joshua? Yes, maray na hapon sa Tio, maray na hapon sa mga parantabay. Kaya pamalinaw yan kung ano ang naging assessment sa Explosive Ordnance Disposal o kaya EOD team sa Philippine National Police sa naginindang pag-check, pag-verify sa nagtutuwang bomb threat sa University of Santo Tomas, Legazpi. Dahil sa presenteng inita di Serpillo, nag-pull out na, nag-arali na sa mga authorities na nag-kondusir ng inspection kung pa kasubado, nag-harimrig di so EOD, so PNP, so Bureau of Fire Protection, pati so Philippine Coast Guard. Gabos na makasabatan tatabi Serpillo tigahapot akong kumusta ang sitwasyon. Gabos na maragkasimbag. So kung magsimbag man, ang sabi nila, wala pangayanin information. Paano iyan tabi? Sisayan kun yan. Sisayan sabi sa English, makaka-allay kan fear and anxiety kan publiko kung safe o bako tadaing nagsisirimbag dyan sa yaon dyan sa ground. May incident commander tabi dyan, Joshua? Oo, doon ko nahanap sa disiplina. Kasi bago kaya, yaon lang kami digdi sa sagod lang kami digdi sa may Luwaskan Gate and sa may Luwaskan Tudal. Kada may mag-agi na personnel at naghahapot kita kung kumusta ang sitwasyon. Ang simbag Serpillo, wala pa kaya or pag minsan man, nag-sinyas lang kang kamot na so sinyas baganin wara. Kunyan. Kaya pati so guard, naghahapot kita kung kumusta niya ako. Sabi din ba, pangaya kami info kaya.
And sabi ko, may natada pa niya ako duman sa laog sa mga EOD personnel dahil nagkita ko nagluluwas na. Ang sabi nila, nagluluwas na kaya. Dahil naman si natada pa din sa laog pa din sa compound ka na University of Santo Tomas Legazpi. Pero sa kunyan, mantinido na pagpakotob ka na seguridad digital di Serpio. Dahil man sarado man ginaya mga gate, dahil man ipalaog na mga individual na nagpapalo na maglog dito. Kaso bago kaya may nagpapalo na maglog, tamakwa lang kaya kami kan gamit. Sa kan oras na nagkaiguanin, suspension kan trabaho, buda kan klase. So ibang mga staff kan eskwela nasa lawas, tapos yung pagbalik ng dadigday, dahil na sila basta-bastang nakakalaog. Dahil lang parte nga ni kan security, pig-control na sa pagbalaog kan mga tao tabi Serpio. Pero sa kunyan, mga 5 to 10 minutes ago tabi Serpio, mantang nagbabantay ko sa digdi sa may gate, dahil pang nagluluwasan na sa mga otoridad, so PNP, BFP, Coast Guard, POD, pero dahil pa ni na klarong simbag kung kumusta na sitwasyon digdi at ano ang initial na resulta kan sa indang ginibong assessment. Day janing incident commander, day janing nakabugtak na kuan. Usually pag araw kan igwa janing incident commander sa ICS incident command system. Basta na sana huminarali tabi Joshua na day ning statement kung sisayan na personang pwedeng magtaram opisyalmente na clear na yan day ni na nako ang bomba, day na ning peligro, day lamang basta sana huminarali. Oo, sa parte ko Serpio, tayo lang kami ligid sa luwas, kay mandigdiki pwedeng personang makauron, posible baka duman sa laog kung may command post o team leader, kung yun lang kami digdi sa luwas. Nagbuburbantay kita digdi sa may gilid, dahil ko lang ugaring nga, kung nag-arandara na sa mga ibat kayong nagluwas, so rescue truck kan DSP, tapos so fire truck, may nga kung ano ng update sa laog, dahil pa kaya, taod-taod Serpio, mahiling ko, nagluwas naman so mobile kan EOD, so mobile man kan, vehikulo man kan Coast Guard. Tapos nagbantay ako sa may gate, nakasapat ko sa sarong PNP personnel, aliman duman sa laog niya kasi anong update, wala pa kaya, nag-tingis lang kang damot. Ay, sus Marios. Sugard, kang hinapot mo sugard, anong taramon, dahil na lang natada dyan na EOD personnel sa laog? Inapos ko siyempre kung may tada pa sa laog, dahil naman, dahil naman kinatada po sa laog na EOD personnel, ano? PNP, DSP, wala na po. Wala nang natada sabi Serpio. Pero dahil sa pa kaya makita kinakaulay pa so far sa pagbalutan na may makaulay halik duman sa mga personal na nagluwas halik sa laog. Pero sa ngayon tabi Serpio, dahil pa clear sa tuya, although mahingiwa kita na makakuha ng informasyon sa mga ibata pang sources na pinag-apotan pa sa bago. Pero so far, nagpulot tabi Serpio sa tropa, sa mga uniform unit. Pero ang sitwasyon, sarado ang gate, wala din tao duman sa Laogan University. I-backtrack tango na tabi Joshua, no? I-backtrack ta yung masa nadarain na dyan sa EOD ang hanging question na sana ano, safe o bako? Tadaining command system dyan. Habang nagre-report si Chief Jimmy, tamasunod sa imo si Chief Jimmy, si Pading Jim, mabalo akong mag-contact ki Alcalde Pido kung ano ang ipinaabot na sa iyang impormasyon. Ano? And then, maghingwa ka na may makuha kita dyan ng persona kunigo dyan, also mga sources mo, tanganing official na madangog kan komunidad, kan kinaaban na safe o bako takadakulngon yan ang na-trauma kan bomb threat na yan mga aki naghiribi pag-abot sa harong kan mag-sink ina so sitwasyon. Roger, actually sir, nagapat man niya lang sa Garcia Subago, kung ako, sige nga ako maglaog sir, sabi, bakit nga kami makaulay kami from the management, sabi niya, dahil pangayang advice, dahil pangayang information sa moya. Sige, Tapo, ang storya kay ni Tabi Serpio po na babalikan ta, sa bago na uso, na makisipan na University Anime, main sarong bomb threat, sabi, sa mga estudyante, may nakuha papel, may nakasurat naman sa papel na may bomba digdi sa laog. And yun ito sa nagkausa ng alarma, nag-respond naman sa mga authorities, so POD, so PNP, abot man digdi so BSP, Coast Guard, and ngunyan tabi Serpio, bandang mga alas 4 Gs ni na hapon, or basta yan sa mga oras na yan, nag-pull out na so
tropa na gobyerno ta di Serpio, pero wala pa nin nag-confirm kung size na o dahil pa ang nasabi ng universidad. Sige tabi Joshua, Kaya ta di sige. Serpio, na pagtugay kita sa na istoryang ini, like digdi sa area, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua. DZGB On the Spot Report. Hali dyan sa University of Santo Tomas, main campus sa Rawis, Legazpi City. The very latest is, nagpurol out na so gabos na personnels na nag-inspection dyan. Pero dainin pahayag nin kung ano pa man. Ina kung si Saiso Incident Command kwan dyan tabi. Standby muna tabi, ini nag-upload sa cellphone. Ilalawtang mo na si Chief Jimmy. Hali man dyan sa 3rd District. DZGB On the Spot Report. Chief Jimmy, kumpadre, maray na hapon. Yes, so salamat padi maray na hapon sa mga dagdag niya tong baret pinunan man nin banal na misa kaso bago an official start kan kampanya kan kampo aliados ni re-electionista Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District kung saan sa Libon ang kick-off kan kampanya sinundan ang banal na misa kan halaba unonon na motorcade mga 2 kilometers an estimate kung saan ang ruta tabi pa di hali sa simbahan kan Libon Sentro Poblacion del Rosario to Barangay Alongong, San Jose, balik going naman sa Barangay Marayag, East and West Carisac to San Agustin and ultimo dumana sa Palitada. Naugmaan Congressman dahil sa overwhelming ang suporta sa iya Oho. kan mga taga digdi sa 3rd District particular digdi sa Libon Albay. Yan. Mientras tanto, ngunyan na aldaw, natunugan man niya to pari maghapon ang kandidato para alkalde Kanuwas, si Sergeant Trinidad, ipig sentro niya sa Coastal Barangays, Kanuwas, ang pag-iikot na pagaraman halabaonon manan motorcade kung saan pinagsasabi kan mga suportadores ni Trinidad na baluarte kaini ang Coastal Barangay sa pagsabing tubong coastal kundi ko na sasala Barangay Nagas ining si Sergeant Trinidad. Dahil pa natatawan pagkakataon ng DCGB News na kauron man niya to ini live sa radyo. Oo. Posible next week mapa-interview man ini digdi sa DCGB kung saan ang bukang bibig nadadawog niya to sa UAS, Trinidad ang solusyon sa UAS kung saan maisya niya to ini oras na magpahayag maglantad na kan sayang mga agenda sa panggugobernar digdi sa UAS oras na siya ang binindisyonan kan mga tao asin swertihon bilang ilihido mailihir alkalde kan UAS Albay. Yan. Sige. Yan tabi pa di sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy. DZ So grupo man ni re-electionista, kongresista Didi Cabredo, kan 3rd Distrito. On Yaon po dyan. Opisyalmente naman nagbungkaras kan sa indang kampanya sa irarong po kan campaign period. DZGB On the Spot Report. Duman muna kita kay Karen Nicole Ala. Karen, good afternoon. Go ahead, Karen. Yes, sir. Tayo, sa mga nito, nagkaigwa ba na motorcade and stick giving mass or mass offering mass and stick it your people. Kung yung sabi, sir, on assignment man kita dito sa motorcade ng Sinlusan. Kasi kung yung sabi, sir, matapos ang 2 oras na motorcade, nakabalik na ligi sa Central Sulat kan Legazpi ang motorcade man ng Sinlusan kung saan dito basta sa kabisang siyo kan aliansa ang Albay Astrodom para masabi sa siyo sa gigipuhong dikting proclamation rally kan nasabing aliansa ngunyan na alas 4 ng hapon. Medyo manipis-nipis sabi sa siyo ang order kami yan na nasa likod ka mismo ang kakulauna na speaker kan sarong aspirant siyo para kandidato kaya medyo blur ang order na pero sa siyo ang sitwasyon sabi mo niyan yaw na kami digdi sa Old Albay District, particularly digdi sa Kapitolyo, kung sa itig babagkas na Albay Astrodome, asin preparado naman ang alyansa kan mga Rosal para sa
paghinda na proclamation rally. Ang sitwasyon pa tabi ni Sir Pio, nagtatangay-tayan na ang mga suportadores na nakasakay sa kanya-kanyang pick-up vehicle, may mga jeep, at silang iba nakasakay sa mga private vehicle. Mabalik sabi kita Sir Pio dahil sa Balinan Generani, medyo di ko na namamati masyado na signal kita. Nagpapalikot na tabi Sir Pio, ang mga speaker dikdikan mga kandidato karani na tabi kami Sir Pio, dito sa Alpay na Suto. Yan sabi Sir Pio, ang dagdag information dito sa luwas, kami ana, dito video. Salamat Karen. Embedded man siya dyan sa grupo ni Kaloy Andes Loria. DZGB. On the spot report. Ma-time check ko na kita diyon ta apudan ko mantang nagko-commercial ka diyan si Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. kan Legazpi kun igwa nang ipinaabot sayang informasyon ng otoridad manungod sa kamugtakan diyan sa University of Santo Tomas Main Campus Legazpi. Oras Pilipinas alas 4:29. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Generica Drugstore. Tayong mga ina, may suporta sa ginhawa. Generica Drugstore. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Hoy, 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 hoy! May bagong swabing energy drink! New Cobra Rice! Ang sarap! Grabe! Refreshing blue cola and lemon blast flavors na less sugar. Chill ka lang dumiskarte. With L-theanine at less caffeine. Kung tumingin so suabe. With vitamin A, New Cobra Rice! Swabing energy! With proper diet and exercise. Joshua Garcia to. Bili na sa suking tindahan. New Cobra Rice. Less sugar at less caffeine kaysa Cobra Original Flavor. May L-theanine at vitamin A pa. Bicol Target. Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much, June. Buwelta na kita sa programa. Makuha kita nin precious time. Tabising-bising ngunyan si Mayor Attorney Pido Garbin Jr. Manungod ini sa sitwasyon tanganing opisyal na mismo ang magtaram. Ang ama na mismo kan Legazpi. Manungod sa very latest yan na development dyan sa bomb scare na nagbutwa dyan sa UST Main Campus Legazpi. Mayor Attorney Pido, maray na hapon, oner po kita sa Bicol Target sa DCGB. Pio, maray na hapon, and sa lubos na nag-aantaway kang PBN sa GB. Maray na hapon po sa Sainto Cabos. Opo, medyo paas-paas na hirak man. Gari nagulpi na tabi, Mayor ano. Now, Mayor, ano po ang ipigpaabot na sa imong impormasyon kan mga otoridad ta nag-pull up na tabi sa mga bomb disposal unit sa laog kan campus kan UST? Mayo man sila, wala silang nako ang bomba. Apparently, this is a bomb joke. And maraot na, kumbaga karaw na nakaka-interrupt as in pag-distorbo kang prosedimento as in yung pagklase dyan sa UST. Sa ngunyan, ang order ko sa PNP and other investigative law enforcement na hanapon itong nagibukang surat. Yung surat kisarong pinag-hinalaan na taga-Sorsogon dahil sa lingwahe niya, arog ito ang lingwahe. So alagad, as we speak, tabi, Pio, mayong nako ang bomba, as in Aramutabi, ang bomb jokes is punishable under the Philippine law, both civil and criminal, kaya po bakoy ni karaw-karaw, na kung saan pag-una ninda simpleng bagay as in makakalapos in a day. I have ordered a thorough investigation and dapat mapanagot, makuha. We have CCTV footage, silingon tatabi, padago siya na iimbestigahan ng Philippine National Police Legazpi City. So, mas maray tabi, Mayor Attorney Pido, na ika na ang nagpahayag kaan, tanganing makulpa na. So, takot
anxiety, lalo na itong dakol ang mga nagkatromang mga aki naghiribi pag abot sa harong kan bagsingki na sa sitwasyon. Well, tama ka. Sa Kuya Aki, grade 7, estudyante dyan sa UST High School, pinasundo katulos ang sa Kuya Aki dahil syempre, kasubago, kikulbaan naman siya. Alagaday man siya na napaihibi, arog kang iba. But this caused so much alarm and panic sa publiko, bako lang sa mga kaestudyantehan, kamaistrahan, as in manamento kang UST. And that's why we're taking this seriously. This should not happen again. And papanaguton ka, Pio, papahanap ka sa mga investigador kung isa man tagibo ka yan. Ay, oho. O di sige tabi, Mayor, pwede ipapautro ko tabi sa imo unofficial ng announcement susog sa ipigpaabot man sa imo kan otoridad sa insidente ngayon. Go ahead po. As we speak to you, I can only say based on the findings ng Philippine National Police and other explosive experts na mayo sindang nakuha na bomba, but they will come up with an official report and sa kanyan busy naman sinda sa pagpapaimbestiga kung isa ang tagibo kay itong bomb jokes na ito. And on the part kan city government, igwa ka ng orden, hanapon ang responsable, papanimbagon. Yes, Pio, it cannot happen again, lalong-lalo na sa sarong institusyon na kung saan estudyante na nagpuposki panic as in anxiety sa lambang saro. So, papanaguton tayong Pio, will do our best to bring him to justice dahil maraot iyan na karawa as in dakulang naiistorbo. Mayor Pido, salamat sa oras and God bless tabi sa imo. Maraming na hapon tabi, Pio, and sa gabos na tagapagtangog kang TVN DCGP. Thank you so much. Si Attorney Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. kan Legazpi. Ayan, tatawan tango na juning rundown and ihabol muna iyan ng mga commercials. Basado sa pahayag ni Attorney Pido Garbin Jr. ang satuyang alkalde kan Legazpi sa inisyal na report na ipinaabot sa iya kan otoridades, dai ning nako ang bomba sa laog kan UST main campus sa Rawis, Legazpi City. Bomb joke and karaw, ikadua, pigpapahanap na nag-orden na si Alkalde Attorney Pido Garbin Jr. sa otoridad, hanapon sumay kagibuhan ka ito, tabako yan karaw-karaw, gulpian na trauma yun, and it is ang impakan sa bilog na Legazpi, panisable iyan by law and papanimbagon ang si Isayman na may kagibuhan ka ito, igwaning strict order si Alkalde Attorney Pido Garbin Jr. sa otoridad, hanapon papanimbagon ang nasabi ng persona. So, yan po at least ang alkalde na nagtaram, daing bomba basado sa report na ipinabot sa iya initialmente, but the authorities that will follow, kumbaga to follow na, so official report kaya na at least tabi, iyan na po, nadangog na kan otoridad o kaya kan bilog na Legazpi, kan banwaan, kan komunidad, daining bombang nakuha, basado sa report na ipinaabot kay Alkalde Attorney Pido Garbin mismo. Pipakondusir na, mahiwasan na investigasyon, papanimbagon ang may kagibuhan kan nasiring na kalokohan. Buwelta kita sa mga hanap buhay. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta
at Tamanunta. Programang magtataon ng informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa Tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, kapalibutan ta at Tamanunta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Smile always!
Para mayor kan siyudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Salamat June, buwelta na kita sa programa. Yan nakafocus din marayso sa kuyang kunyan. Pandok, inamuyan ko sa kamerang inita, pugi ako nin 3%. Halata rin yung puti-puti ni so pulbo. Ayan, naraan na. Pugi dyan ako din 3%. Sa kamerang inis. Ibang kamera, bako akong pugi. Ay, nakatabi. O di, tawan taning rundown, ito po na, ayan, may closure ng istorya dyan sa bomb threat na ayan sa UST Legazpi. Igwa na po nin opisyal na pahayag ang alkalde anama kan syudad, si Attorney Pido Garbin Jr. Daing nako ang bomba. Basado ini sa ipigpaabot sa sayang report kan otoridades na nagresponde sa insidente. Daing nako ang bomba and nag-order na po ang alkalde na imbestigaran, talagang pipahanap an may kagibuhan. Tanako abaga ito, surat na may kunyan, may nakabugtak na may masabugdaang bomba. Itong kwan, gari alas 6 or kung ano. Yan. And basado sa pahayag ng alkalde, gari sorsoganon da so lengguwahe, initialmente.
kan surat na nakuha duman sa sarong lugar. So nagresponde po ang EOD teams kabos na mga available na teams plus K9 units. So nagluluwasan mga halos 3 oras mahigit nin pag-scour sa lugar. Nagluluwasan tayaon pinagsubaybayan ni Joshua. Nagluluwasan ini pa sa nagmag-alas 4 ang pagkahapon. Daining nako ko ang nagpapahayag kung si Saisu commander duman ta ang arog ka na mga sitwasyon igwan ning perming incident command system na pinag-upod diyan yan mismo ibibugtak harani sa bisinidad yaw ng incident commander yung ground commander daig nako ko ang kunyan daig nagpapahayag na duman. So inapudan tan alkalde iyon na po ito igwan ang ipinaabot sa initialmente na impormasyon and yung official report will just follow. Yan, kaya harog po ka ng sitwasyon. Gulpi ang epekto kan sa satuya as a community and individualmente, mga aki mo da mga magurang na igon ni nag-eskwela dyan sa University of Santo Tomas Legazpi main campus Rawis kan kaining satuyang syudad. Yan po tabi ha, ana istorya. Susubaybayan ta na sana kung makuha na itong may kagibuhan kansiring na kalukuhan. DZGB. Tapi pahanap talaga ni Alkalde Abogado Pido Garbin Jr. DZGB. On the spot report. Engaging. Nasa linya na si Karen Nicole Ala. Karen, good afternoon. Go ahead. Yes, Sir Pio. Yao na digdi sa Albay Astudom ang Team Rosaloria para sa pagpreparar na kay ning proclamation rally kan sa Indang Alyansa ngunyan na alas 4 nin pagkahapon. Kasunod pa Sir Pio kan pagkuruatab, pagdidirit niya na medyo guminabat na sa traffic digdi sa may Old Albay District, particularmente digdi sa may Washington Road dahil medyo naokupar na kan mga camping motorcade trans kang Alyansa ang ibang portion kan tinampo digdi sa Old Albay District. Mantang ang sitwasyon naman sa lawgay ning Albay Astrodome, papadakol na tabi Sir Pio ang mga tao na iyong mga suportadores kan Alyansang Rizal asin Loria. May mga dara ining mga logo na kulay green asin may puti bilang trademark color ni para Congressman Kaloy Loria. Mantang in blue t-shirt naman tabi Sir Pio ang mga suportadores ni kandidato para Gobernador Noel Rizal asin para alkalde kan Ciudad Legazpi na si Gerald Timuncal. Di pa Sir Pio actually nagpupunan ang nalali alagad sa estimate sa tabi Sir Pio posibleng mapunin mga alas 5 nin pagkahapon o siguro mga alas 6 naman sa ikukumpleto pa Sir Pio ang mga nagdiribang mga personahes duman sa ginibong motorcade o digdi sa kakatapos pa na motorcade palibot digdi tabi Sir Pio sa syudad kan Legazpi. Yan. Sabi Ano Sir Pio, ang sitwasyon tabi Karen, sige pa by the trickles ang abot kan sa indaman na suportadores. medyo on the tabi Sir Pio sa pagsubaybay ka sa motorcade medyo tarantang buruhan na ba ini ngunyan sa napag-alaman kang informasyon sa organizer dahil pa siya nagpupuon nagkakaibang para si mga patawat sa tigalat patabi sa ibang mga suportadores na makababa digdi sa may Central Ciudad kan Legazpi. Kasi iba data sa Pio, di pa nakakababa. Particularmente sa team ni para Congressman Kaloy Loria, ilan na parang ninanggad, nagkakaraong duman sa may southern part sa Legazpi. So, pero ang nangyari, bakong bigla na napuno tulos. Yan na asro, bakong bigla kundi padiit-diit by the trickles ang paglaog. Roger, tama ka dyan Sir Pio. Sa pag-observar ka digdi sa may laog, bako pamantano, puro ka pa nga pamansana, di pamantano sa mga bench, sa mga tutawan, digdi sa may Albay Astrodome. Pero Sir Pio, kung nakaputin nga ako digdi sa luwasan kan Albay Astrodome, kung sa iyo na ining Washington Road, talagang nagagabat na ang traffic, medyo aluyon ng usad kan mga kotse, naukupar na kan mga camping truck kang Alyansa o mga tiggiramit sa motorcade, kung mga portion kan tinampo, digdi sa may Washington Road. Iyo. Ang sa bagay, anong oras ang puon kan sa indang official proclamation tabi? Sa itinawang informasyon sabi sa Sir Pio, alas 4
aming pagkahapon. Pero uminabot sabi kami digdi Sergio, mga 4:25 PM na. Pero ngunit sabi ko nga ni, di pa tayo nagpupunta, nagpapatawad pa po Sergio. And kung bilog na alyansa, yaon pa sa likod kan asto doon, nagkakagwa pa siguro kay mga diit na pag-urong-urong. So grupo ni Kaloy Andes Loria, sabi mo kasubago, dahil pa gabos na kakababa hali sa sur na parte kan Legazpi, over? Roger, tama ka dyan tabi Sergio. Habang pababa ng gad kami, habang tigabagkasyan sa sentong syudad, may mga nailing kami, nagkakaraong kipansit. Kaya iyo ito sa mga posibleng tigaralat and iyo man ang tigkong primary sa kuya kan organizer din na tigalat ningay sa mga ibang suportadores para makapagpunan kita sa proclamation na rally. Roger to that. Sige, kopya. Yan tabi Sergio, ana istorya din sa proclamation rally kan Team Rosaloria, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen, hali dyan sa Albay Astrodome. DZGB On The Spot Report. Yan tabi ang sitwasyon man dyan kan grupo ni Kaloy Andes Loria. Anong advice mo tabi, June? Pwede na ba? O meron pa tayong konting breather, 3-minute breather tabi. Yan, dainin na masyadong dakulaan, pinag-antabayan na lang yun. No arin so ultimo dia. Ngayon so ultimo dia kan palarong Bicol And so championship kan basketball tayo ito so nagbarakbakan, naglabo-labo yun pagkatapos ng kawat, salaw kan Astrodome. Bata yaon si ka. Ida, garing mo niyan so ultimo. Kan kunyan. Kan ining palarong Bicol, tabi, dyan sa kuan sa tuyang palibot. So basketball kung no gigibuntad supposedly so Legazpi ang kunyan makikilaban sa Nagagayod championship naglabo-labo burungagan batayaon si alkalde. Sige, si Chief Jimmy, okay yung connection ni Chief Jimmy, paki-regular dyan tabi sa kuan sa konsulta dyan, tanganing daing maputol. Once na okay na, yan, may signal na si June, hali dyan sa location ni Chief Jimmy. DZGB On The Spot Report. Chief Jimmy, what's happening? Yes, pwede rejoinder ini dyan sa UST bump thread. Nakawaro niya to si PNP Provincial Director Police Colonel Julius Anyonebo. Sa instruction niya, sunako ang papel, pinapapreserve na niya, tabi pare. Yes. And for future reference para sa posibleng pagsususog ka ito kung si Isayan may kagibuhan tanganing mapa nimbag. The same kaitong supunto ni Mayor Pido Garbin tabi pare. Yan. At kung tayo play ko na lang ini tangani na kunan so maturya amanhod sa bagay na yan. Si PD, ano yun po? May tawag sa akin nga kanina yan. So, immediately, pinag-responde natin yung yung Legazpi. At pinapupuntahan ko ng RECO, yung regional EOD natin. Explosive ordinance. So, pinaimbisigan ko mabuti. Pina-recover initial information. Pina-recover na sulat. Yeah, so, pinapreserve yung sulat na yun para ma-identify natin. Pwede natin gamitin laban siya gumawa niya. Maano natin yan. Please, patignan natin sa question document na makita natin kung mapag-aralan natin, hingin natin yung tulong ng ibang ahensya like po National Bureau of Investigation para malaman yung handwriting ng taong naglagay ng na yan. Ang good news, PD, kasi nandun nakatutok yung mga kasamahan namin, wala man na kumba. Parang lang, di natin malaman usually experience namin siya ganyan sa Manila. Para mapanggit ko lang kasi minsan may mga estudyante trip lang. Trip lang. Saka minsan hindi nakapag-aral, baka may exam. Para mapostpone siguro exam. Ito ganyan. Kasi usually pag may factor talagang pinauwi ang mga estudyante. So, anong mga next move ninyo nito, PD? Pag-things ongoing investigation yan, malaman natin kung may mga CCTV, sino nakita huling tao nandun at least yung magiging person of interest at magdidepende tayo sa magiging kainat na ng investigation ng Legazpi.
Okay, yan tabi pa din. Yan. Rejoinder ini dyan sa Ciudad Gan Legazpi. Although bako ko area yan, kundi yan digdibaga an Albay PPO sa sakuyang area sa Ciudad Gan Ligao. O di ko anak, duwa na Chief Jimmy pa di ano, si Mayor Pido mismo, sa Ladukan Civil Government, pipa investigar ng to, talagang dagit baga si Mayor Pido, pipa susub na kung sisay iyan, and mismong si PD, Anyo Nuevo, ma-deploy naman kan sa indang investigation tabi. Itatap na sa NBI pati. Itatap na sa National Bureau of Investigation. Okay, yan tabi pa din. Sa tuya mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy sa pangarang giraray kambilog na tropa, ha, kadakol na mga informasyon na kita sandali mo na si Manong Rick Mendoza kan apse mo. Manong Rick, good afternoon. Ay, good afternoon, Manong Pio. Opo. Oo, saglit lang po abiso duman sa mga motorista na haling 3rd District. Heavy po ang traffic digdi sa may Banao area, Binugsakan, kasabago pa hanggang ngunyan. Ngunyan, ikot kita digdi sa may bandang San Rafael, pasiring kitang Maipon area. Heavy naman po sa traffic parehas. Aba. So, siguro na haluyan sin na duman sa may Tuburan area. So, di na sila naman nag-agi. Parehas natal kumista, heavy na po dahil may mga truck digding Darakula, paminsan na nakakalusot. Okay. Ano sukaw sa kan heavy traffic? Primero, digdi sa may Banao stretch tabi kan Ginubatan, Manong Rick? Oo, sa Purok sa siguro ito kang Banao kaya Manong Pio. So dati bagang tangod kang dating kampo o dyan kang pulis. Okay. May akasya dyan na nakausli pa sa Pigigibong Tinampo. So kung dakula ang auto, nakakaulang po ito. So mas maray siguro ito, hinali na kuta muna kang DPWH para tuloy-tuloy so traffic. Ta nagsasabit duman sa mga darakulang lunadan tabi. So ining Ginubatan Banao stretch na ini, both 3rd and vice versa, 3rd district and going sa 2nd district vice versa, heavy ang traffic, halos dahil naghihiro. Iyo po, tabi. Now, so alternate route naman, dyan sa Malaog kabaga, sa may San Rafael, ba ipunlusot ka na duman sa may Iligaw, heavy man ang traffic lugod. Iyo, tabi. So mga pauruli na ini, muda sinabayan pa itong mga truck na digdi talaga nag-aragi. Nabara naman. So problema. So that's good. Salamat tabi Manong Rick. Ano mga tugan, si Manong Rick Mendoza kaya, yun ang Chief kan Traffic Division kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. He is an authority. Kaya pinag-unertan mga abiso. So pakiulit tabi Manong Rick, go ahead. Abiso ta sa mga haling 3rd District, pasiring digdi sa may bandang Sentro Ginubatan to Legazpi. Heavy po ang traffic sa may Banao Binugsakan area hanggang digdi sa may San Rafael. Pag tiko mo naman po pa San Rafael pa si area Taligaw, heavy man po ginaray dahil sa ibang auto digdi na po nag-aragi. So maki-anticipar na lang po sa mga mga drivers, sin motorista na araw po ka ng sitwasyon sa ngunya na oras na initabi. Salamat, Pio. Thank you so much, Manong Rick Mendoza, ang Traffic Chief kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Salamat man ka sa iyong pag-antabay. Viva Señor Santo Cristo! Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang